Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, ami hakarak atualiza ba ita-boot sira kona-ba timoroan rihun ba rihun maka daudaun ne'e partisipa iha serimónia funerál saudozu Francisco Guterres Lú-Olo iha Jardim dos Heróis Metinaro, Dili. Maluk sira, serimónia funerál ne'e hala'o iha Jardim dos Heróis Metinaro, Dili, ne'ebé partisipa husi alta entidades, líder nasionál, no mós Parlamentu Nasionál, governu no sidadaun baibain mai husi kapitál Dili, no mós munisípiu sira, hodi asiste diretamente serimónia funerál ne'ebé ohin la'o iha Jardim dos Heróis Dili. Maluk sira, tuir observasaun ne'ebé ami halo hahú kedas iha kapitál Dili to'o iha Jardim dos Heróis, timoroan barak, tantu sivíl no militár, estudantes no sidadaun baibain, forma hahú kedas iha kapitál Dili to'o iha Jardim dos Heróis Metinaro, Dili. Iha sira-nia formatura ne'e, sira halo orasaun no kanta, sira kaer mós ai-funan, lilin, panfletu saudozu nian, hodi ho sentimentu triste no tanis, tanba sira konsidera lakon figura saudozu ne'ebé fó nia kontribuisaun maka'as ba prosesu luta ba libertasaun nasionál, no mós kontribui maka'as iha prosesu dezenvolvimentu Timor-Leste. Maluk sira, tuir observasaun balu ne'ebé ami nota mós iha ne'e katak iha serimónia funerál ne'ebé partisipa husi sarani katólika, no mós sidadaun timoroan rihun ba rihun, tantu sivíl, militár, estudantes husi eskola primária to'o universidade iha kapitál Dili, iha mós munisípiu sira, iha ne'e, iha fatin ne'ebé halo saudozu ninia kadáver ne'e, iha kedas entre saudozu Francisco Guterres Lú-Olo, halo besik kedas iha rate ka fatin proklamadór Francisco Xavier do Amaral, no mós saudozu Mahunu nian. Maluk sira, tuir observasaun ne'e ami nota katak sidadaun barak tebes ne'ebé hahú formatura komesa dadeer-saan to'o fali oras kalan ne'e, hodi asiste diretamente prosesu funerál ne'e. Ita espera katak ho falesimentu saudozu nian, ita nafatin fó valór no respeita ba saudozu hanesan luta-na'in ne'ebé fó nia kontribuisaun maka'as ba liberta nasaun ida-ne'e. Tanba ne'e timoroan hotu presiza hamutuk unidade atu kria pás, unidade, kria pás atu aselera prosesu dezenvolvimentu Timor-Leste, liuliu ba líder nasaun nian, no mós sidadaun baibain ne'ebé ho kontribuisaun sira-ne'e, ita fiar katak Timor-Leste sei sai di'ak liután tuir luta-na'in sira-nia hakarak, liberta pátria no liberta povu. Hanesan povu Manatuto, ohin dadeer ami Cusco na misa iha Manatuto, depois de misa ami ho atividade sira, ho veteranu sira, komponente hotu iha Manatuto, ami bá tama iha funeral suáriu. Mas hanesan sidadaun Manatuto, pesoalmente, ami hakarak mai partisipa iha serimónia ida-ne'e, tanba hanesan saudozu doutór Francisco Guterres Lú-Olo, aman ba nasaun, aman ba ita hotu, hakarak hodi tenke mai marka prezensa hodi fó omenajen ikus ba Sua Exelénsia. Ami sente dehan katak dehan lakon aman ida ne'ebé durante ne'e akompaña ami durante 24 anos iha rai ida-ne'e. I ba ha'u atu haree ba hanesan señór Lú-Olo ne'e la seluk fali tanba figura ida ne'ebé nia iha, nunka mais ema atu hetan fila fali. Tanba iha figura ida-ne'e ba ami, hatudu katak dehan aman ida ne'ebé maka fó laran duni ba rai ida-ne'e. I ema ida-ne'e la hatene insulta ema. I la hatene hirus ema. I aman ida-ne'e duni sai hanesan banati ba joven sira hotu, ba timoroan tomak atu bele la'o tuir nia modelu ida-ne'e. Tanba ema barak ko'alia nia, maibé nia hatán ho buat ida ne'ebé mak di'ak de'it. Ida-ne'e mak ami sente dehan katak dehan ohin nia jornada ikus ba rai ida-ne'e, ami mai atu asiste no haree rai kuak ne'e nia luan hira, i nia naruk hira, i no mós dehan katak rai taka duni nia dehan katak lakon duni nia jornada boris iha rai ida-ne'e. Ida-ne'e mak ami mai. Ba ami, ba nia ami sei la. Ba ami-nia jerasaun mós ami sei konta ba sira dehan katak dehan figura prezidente ida ne'ebé maka iha rai ida-ne'e Ho modelu ida hanesan ne'e, úniku Señór Lú Olo de'it maka iha rai ida-ne'e. I no mós la seluk la leet, nia mós hanesan prezidente partidu ida. I partidu ne'e mós la'ós partidu naran-naran. Partidu ne'e partidu istóriku rai ida-ne'e. Durante 24 anos luta ai-laran, nia la soe partidu ne'e, i to'o rasik an. Ida-ne'e maka ami-nia, ahe ami-nia tempu ohin ami mai hodi haree rai kuak ne'ebé ne'e, kuak ne'e naruk no luan. Ida-ne'e ami hato'o iha partidu.